XL, cotton. Extra small, small, medium. Mine ng bewang. Extra small to mid bewang. Next, ito si Royal. Yours na po si Sarah. Si Royal. Si Adjust po, large XL. Next, double XL mga sis. Pa-code ng mahaba. Double XL, mahaba. May halaman ka. Ito po. Sis Clarita New Minor, may no pay no sa first item, comment confirm, PM agad sa page. 5 minutes waiting time lang po mga sis sa mga new minors ha, para makamay Sis ulit. Clarita. Sakura, sis Andrea Alcantara. Old minor. Cinderella, sis Donna Gubia. Sis Donna. Bewang, sis Jean Cat. Bewang. Next sis, super quality, extra small to small, corset. May bulsa cotton, bagong-bago pa BKK. Corset. Next, ito si small medium. Pa-code ng mini. Small medium, mini. Ito si Adjust. Ayan o. Large XL. Adjust. Wag na to sa suot. Next, large XL. May bulsa yan sis. Mine fabric. Mine fabric. Large XL. Next, ito sis. Small medium. Pa-code ng bakuna. Small medium, bakuna. Corset sis Jean Cat. Ay, brand new pa to sis Jean Cat. Mini. Yours na po sis Nets. Si Mini. Thank you sis Lu Araneta. Next, small medium. Embroidered pa lace. Code ako ng embroid. Knits. Next. Adjust sis Lita yours. Kaya nga eh. Dalawa ba? Plural. Ito sis large XL. Pa-code ng lumot. Large XL, lumot. Next. Medium, semi-large may tali. Layer. Mine layer. Fabric. Sis Nicole. Fabric yours. Kay sis Lita. Dito sa video. Size large mga sis. Pa-code ng vintage. Size large, vintage. Brand new with tag sis. Large size, semi-XL. Code ng bago. Mine bago. May lumot tabi. Yours na po, sis Net. Si lumot. Kung ano, si Net, tapos si Net. Yung minor. Yung minor sis, may no pay no sa first item. Comment confirm no COD PM sa page. Pag wala, kay si spam. Sis Jean Cat, yes. Pang ano, yung pang 11, pang 12 na imamay, libre na po. Layer sis Donna. Sis Pam Barbon, okay na? Sis Pam Barbon, bago, yours na po. Next, size XL mga sis, pa-code ng quality. Size XL, quality. May sis Net, sis Donna, tsaka sis Pam Barbon. Vintage. Yours na po sis Net. Jasmine. Next sis, medium semi-large, garter sa waist, panalo. Double XL mga sis, pa-code ng simple. Double XL, simple. May quality ka ba? Quality. Yours na po, sis Sally. New minor sis, may now pay now po sa first item. Okay na daw? Hmm? Old, yan, sir. Ano ba? New minor. New minor sis, may now pay now po sa first item. Pa-comment confirm, no COD tayo sis Sally. Pa-PM na lang po sa page. Thank you sis. Ito super quality. Small. Code ako dito ng Diwata. Mine Diwata. Panalo, sis Tessie Federis. New minor sis Tessie. Mine no pay no sa first item. Pa-comment confirm no COD. PM muna sa page. Next. Medium to large, pa-code ng polka. Medium to large, polka. Uy, bro. Ang ganda ng print. Large XL. Code dito winner. Mine winner mga sis. Ang ganda. Mine winner pa mine ng winner. 250 po all items. Next. Size XL mga sis, pa-code ng tali. Size XL, tali. Sis SF po starts at 100. Diwata sis Andrea Alcantara. Next. Size medium, pa-code ng bagsak. Size medium, bagsak. Next, large semi-XL, code ng borda. May tali sa waist. Borda. Next. Large XL mga sis, pa-code ng balikat. Pa-code ng balikat. Winner si Shami. Winner, may tali. Tali.
Yours na po, Sis Grace, Kagurungan. Next, small, medium. Code ng Kuelyo. Mine Kuelyo. Next, size large XL, pa-code na lang ng Bewang. Large XL, Bewang. 250 lang sis, 250. Next, medium semi-large. Mine checkered. Mine checkered. Next, small to large, pa-code ng Dahon. Small to large, Dahon. Next, XL mahaba. Mine mahaba, XL. Next, ito sis. Size large, pa-code na lang ng Navy. Size large, Navy. Si Shami, tsaka si Sis Sis Grace. Si Sis L siya, dahon meron ka. Dahon. Yours na po, Sis Aliani. Be, meron, baka may mga nag-pay na mga new minor kanina. Pero nandito, wala na to. Sis XL double XL, blue. Mine blue. Ay, nilak sa dahon ni Sis Nits. Lock dahon, Sis Nits. Next, ito sis, large XL, pa-code ng maganda. Large XL, maganda. Sis, quality mabigat po. Small, medium. Plakado. Mine plakado. Next, size large mga sis, pa-code ng floral. Pa-code ng floral. Nagaano? Rural. Next is XL. Grabe to, Mura. oh. Pula. Mine pula, XL. Ito si Bewang. Bewang. Si Bewang. Plakado, sis Jean. Plakado, sis Jean. May dahon. Ay, okay na pala. Next, large semi-XL. Code maroon. Mine maroon. Next, ito sis XL double XL, pa-code ng makapal. XL double XL, makapal. Plural. Plural. Yours na po, sis Nits. Si plural. Pula, sis Pam. Yours is Pam, pula. Next. XL double. Ay, sorry, XL lang. Dilaw. Mine dilaw. Next, XL double XL, pa-code na lang dito ng layer. XL double XL layer. Hindi ko siya, sis L siya. Next, med to large, smacking likod. Code dito ng emboss. Mine emboss. Next, large XL, pa-code ng garter. Large XL garter. Next, garter waist, medium semi-large. Mine ribbon. Code ribbon. Next, medium large, pa-code na lang dito ng powder. Medium large powder. Next, padal dress, cotton yan sis. Large size. Pa-code dal dress. Emboss. Emboss is Giselle. Yours is Giselle emboss. Medium large, pa-code na lang ng halaman. Medium large, halaman. Ribbon sis Aliani, okay na? Sis Alia.